a chomh tá luthar orm fáilte chur roimh ag an ceardlann speisialta seo anocht. Cineal de iPad ag díreú istá ar na dóanna gur féidir leis an iPad, codú leis an Chianfhoghlaim agus leis an Chianteagaisc. Nuair a dridú na scolanna, bliain ó hin, bualadh airneall na gaelscoileachta go trom. Ba ghillaí an tomaidethe sa dheanú agus na páistí sa bhalla. Ach, mar éigi sibh anocht, is iomaí clás agus scill a bhí an úsáid ag múinteoirí an géalaidethes leis an bharna sin a líonú. Tá me go mór faoi chumann ag Jean, Roisin, Siobhan agus Meg a bhí thar a bheith fleithúil a scilanna a rinslibh anocht. So seo thugamh ord ratha na hithe. Curthaí Jean í néal tús leis an ceardlann, an sin bé seall ag Meg Nic an tioní Lorch, tugaí Roisin ní mhór aoniste agus an sin bí Siobhan ní héige an fásta. Tití ar an drachúr, seall na hithe ormsa. Is féidir libh an córa a leanhaint nó fiú a thoiseacht trí na teachtarachtaí an seo ar YouTube, nó trí an hasclub ar Facebook, hasclub Apple RTC. Bé survey bug le líonú is tathugamh ag an dearú mar a mistalibh, agus go níorí war sihir libh ar fad. Díomh, is me sé Janie Néal, muinteoir bunchéama agus cóirdaíthir TFC i ngéalscoilí Néal in Ilnagúil. Tá me go le haispaint Díomh an chur thuige tá agam ar an Chianteagaisc agus ar an Chianfhoghlaim. Agus tá spáinnig me coppla sampla Díomh den na rudaí a chuirmsa maith ag na poistí a an teachtain. Sin rudaí anam sa haon na go gcuirmsa amach pacaiste ibre a an teachtain. Bhain siad pacaiste ibre de luan agus úsáideann siad sin ag le Seesaw Class. So déir mé ar na teismóirí ag an tús an app sin a íslódáil, thug me amach home learning code agus ag leis na poistí lágáil is deá agus carmsa gríomhaíochtaí ar Seesaw Class a an teachtain a go maiile sin is féidir leis na poistí nó teismóirí griangraf a ghlacu den na lehannaí ibre nar tá siad cricnaí ag na poistí sa chur aráis thugam na ceartú. Go maiile sin carmsa áhar tacaíochta ar léine leithrin na scola a an teachtain agus bunam suas as siomar rang a féúil so cruúthaim ceann ar Google Slides agus arcamaidir sin ar báil. So na pacistí ibre is mai leis na teismóirí agus na poistí na pacistí ibre, so de rud ar fapar acu heag le a dhéanú as chur éis ag na múinteoirí agus sin ghfuil sin aontaíonnta táhachtach go héirí ag bun na scola. Ach mar dúirt mé úsáidim na pacistí i gcóir le Seesaw Class. So nuair tá na poistí lágailte isteach san app, heag le griangraf a ghlacu den obair tá cricnaí acu ar fapar agus é cheolú thugam le ceartú. Heag le an obair ceartú agus éiseolalas a thuirt na poistí, heag le voice notes a ghlacu, heag le comments a scríú agus sin bhfuil sé aontaíonnta éifeachtacha ar fad. Ach sé an rud is fearr leis na poistí fa Seesaw na gríomhaíochtaí a chuirmsa ar an teachtain. So arcamaidir sin bommate. Nar hen tús deach ag Seesaw tá bhfuil seán na gríomhaíochtaí a deanta agam go dtí seo agus chuirm sé amach ag na poistí deanan siad agus chuirn siad a rééis thugam méid. So dan sa gríomhaíochtaí mata teangaí dún hartarín le heidir sin agus i gcónaí chuirmsa na trátha méile don na teismóirí na hiaglas na poistí ag bun na scoile léú go bé a chuirmsa sampla an seo don na poistí heag le voice note a chur nó multimedia example agus minium san rud a ngéalaigh défa. So arcamaidir an seo bommate. Leis se foistí, go dtí tugainn an seo? Cén éid seo? Annéarm, seo annéarm. Agus cén éid seo? Deanna sin cis. So an task a bhí le deanú acu na iad a chóirteil, bhfuil sé? Caillte agam. So bhí orthú na handmhaithe a chóirteil. So tugann tú na trátha défa agus heag le é chuirteach mar multimedia example. Agus an sin tá siad a ggéisteach leis an dhéalaigh agus chuideann sin leis an teangaí, forbairt teangaí sacu. Ach an dóile le gríomhaíochtaí anú, chuide acu cruúthaim sa iad mé haon ach ní fiú sin a dhéanú de hanrad mar tá mol mór gríomhaíochtaí in san Lorlan, so má hen tú ag add sign activity agus tá tú abalta bheith ag arc fríd Lorlan, sin má Lorlan haon, but má hen tú ag community an seo. Is féidir cibí éise bhhaith le a chuirsteach, cibí
Cibí ábhar, míanam sa mata, agus an sin tú máil mór samplaí is féidir leat a chópail is a ahrú go géalaigh nó ahrú cibí dóibh bhhaithleat. So le sin a dhéanú an go bheici muid, so sin ceanna dúsaid me hana féin. So má clic eileann tú ar an crí, saolinn sé hiag lorlan sagad hain, so má hen tú ar eisiag de lorlan hain, bethór go raibh sé an, seo é, agus má clic eileann tú air agus go hiag an trí funk an seo, gcónaí ar Seesaw arc finne an trí funk, agus tá tú able to copy an edit activity a bhrú, agus an sin hiaglaid é eistrú go géalaigh donna poisí ní sinne ach mar dúirt mé na teismóirí bhíonna léú seo bon na scola, so chuigam sa na trátha méla ach chum sa isteach voice notes nó multimedia example in géalaigh. Agus an sin nuair thabhlaíonn tú é hiaglaid é chuirmach ag na poisí ag úsáid an crippa sin a sain. Tá rint acraí ar foiil ar Seesaw fásta. So nuair tá tú scríomh amach na tráirithe, hiaglaid é dhéanú aontainta sillir don na poistí agus don na teismóirí ag buint úsáide as na hacraí seo. So i gcónaí úsáideann tú idirstad agus sin an tróir bhhailad an sin idirstad eile. So bíonn an tróir idirstad agus úsáideann tú mar seo seán rud a tíofaí siad na pictarí na éanna beige seo agus just chodíonn sin sílam mar tá sé aonanta sillir ní hiaglá rilí bodúna dhéanamh. Ahan seach an fásta chuirm sa áhar takeíochta ar lína don na poistí agus mar dúirt mé bunim sa úsáide as líon leithreain na scola finne seo. So ahan seach an bíon leor léitheachta an, bíon scéal na seachtainne an, óran na seachtainne, copt an siomar rang a féúil agus nasc ag leor de grad anam sa na leorthaí seo ar book creator. So argamaidir an léon reithin bromate. Comáil leis na leorthaí agus na scéaltaí agus a lehéid chum san nasc gus té hiag tá saoíontach an fis fuamana, saoú sia atá an agus tá lehanach an fis fuamana agus tsin sé fríd ahan san abitíir. So just glacham sa fuam de friúil ahan seachtain agus chum san nasc an den teismóirí. So hiaglá an sinna isrú cinil de éis baithe an. Chum san nasc gus teach fa hinne mar dúirt mé na e-books nó leor agus book creator úsáideann finne sin. Ach an sin ahan seachtain bíon Johnite chum san na leorthaí léitheachta na scéaltaí na hórain. Agus leis na scéaltaí a dhéanú bunim sa úsáide as iMovie. So an go bheice me cáil iMovie. So óhéas le twinkle fuair me cadúir íhanna ó twinkle chuir sé dahan rud ar foiilsaí ar neisce de Múinteoirí is de heismóir is de foiistí ó thosaí seo le míorta. So tá sé aontainta forest iMovie úsáid chuirn tú isteach bhí sin nó Greengraph tá ghlacaí agad hana féin agus hiaglaad ceála chuir leis, hiaglaad voiceovers a dhéanú. Sinne mé pí a bag just go Na trí góir. Fadó bhí trí góir an. Bhí góir bag an, bhí góir mór an, agus bhí góir mór leidir an. So tá sé aontainta simplí na fí sé na dhéanú ar iMovie. Rud eile bhíon ar an líon leithreain agam an seachtain na nasc ag an siomra rang a féúil atá agam. Agus sin rud atá géisteach an seo na PDF idir gríomhach a cruúthaim ar Google Slides agus is féidir leat codmhór neisc a cheangail justí sa PDF agus ghlacaí sin na poistí hiag teachtarach an Múinteoir, cluiche idir gríomhach, ceach na simplaí agus leorthaí léitheachta scéaltaí óran agus eile. So argamaidir sin inis in Slides. So seo ceanna bhíag an coppla seachtain nó hin. Agus so ahan seachtain deanam sa teachtarach feag défa. So má clic eileann tú ar Múinteoir. Tá sula go gna brin seo. Yeah. Má dín mhaith a foiistí? Go
Dim mar teise bhar máidín. Tá sim go. So just lorm sa leis na poistíir for a couple of seconds. Agus an sin tá na nascanna eile an sin a an seachan janam sa rudig an bunithe ar litir na seachanne. So mar tí sibh an seo an litir S. Agus úsáidem de me ceint seanna féin ar fis fumanna le sia. So janam sa ceacbeg ag bunt úsáideas na haisin na sin. Gee, tá muidir golavh fólam fan litir. Gidí tan seo a hosíonn le solas, sorcas. So a han seachan bíon ceann uair agam. An sin bíon nasc agam heag scéal na seachtainne ar éis. Nasc heag óran na seachtainne agus de grad janam sa fisin beg. Tí sibh gohfuil me buint úsáide as Adobe Spark. Adobe Spark Video tanimiid ar na app ar an iPad. Agus an fáin úsáidem sin na godogan sin nasc dit. Heag leat fisin a chuirtiste an camera roll. Agus verhí sin nasc dit mar tá nascan na dí le chuiriste in san PDF a gréhhaach sin. Honnig misig tríró ina siar Bíon nasc agam heag íleor de gra a dhéanam sa ar book creator. So tá cuidhór féidir heachtaí an seo de gra janam sa rudaí a bhainein leis an dón hartáin. No leis an topic atá dhéanamh, so seo an dhearm ar ná heag leat an checks a leo. Seo an feirmeoir. Tá an feirmeoir ag an teach. A cumáile sin heag leat órainn agus rudaí a chur isteach in san íleor fásta. So sin na féidir heacht. Rudí eile a dhéanam sa na go gurm san nasc heag clíhiad ar gréhhaach atá ar fáile an líonleithrin. So seo ceann de chud BBC tá puzzle mí na Mary. Ach bunam sanna úsáid an stuff a churann gur chur an éisian ar fáile de tanimtar. Bun sé le clárú a léithreachta na cluichí sin. Bíon an lór léithreachta an seo fásta agam. Agus a rééis bunam úsáid Adobe Spark leis an nasca eil. Ach mar aici sibh an seo just PDF den leor. Agus an rud is smáilm fa seo na Teach. an tracker beg. Leiscail. An rud beg seo. So heag leat mat PDF agad ar an iPad heag leat seo úsáid le de bhéire chur faoine faclaid an na poistíoga. Agus sin just bhaintú sin na stay in settings ar an iPad. Settings, accessibility, agus seo assistive touch. Jumps a rudí mata ar seo fásta, so bíon ceacht na bege agam. Mar hampla seo ceann a rinn me ar explain everything. So just úsáidin tú bíon tú tafad an scailin ar an iPad agus tú ag Gur na hibrithe seo. bogu everytha hart no cibí rud ar explain everything no heag leat keynote de úsáid no cibí rud mit tú abalta big scríú no ag cur ceacht de láthair and then tafad an scailin agus chumsaiste heag Adobe Spark Video agus bhain tú nasc le chuirsteach an seo. So sin an ceanneal rud a chum samach heag na poisttí a an seachan. So seo liste de appanna úsáideacha agus mar tí sibh Seesaw, Google Slides, clips sin an rud a úsáidem leis an memoji a hafadú. Mar dúirt mé tafad scailin le rahan rud rilí a hafadú ar an iPad an sin tá Adobe Spark Video aontainta máil an nasca eil. But creator explain everything. Keynote Office Lens sin aonta máil is féidir leat green graphic lacu agus aithríonn sé na green graphic PDF. So aber gur bhfuil leat lór a dhéanú, lór léithreachta nó scéal nó rud éigean ghlacn tú green graph a an lehanach agus aithríonn sé ag PDF agus heag leat an sin an tracker beg seo úsáid lena hafadú. Agus úsáid an bitmoji leis an character beg dhéanú a cruthú fásta. Agus sin seo
Nice úsáideacha eisnar in Netherlín rééis siad an si bíon lorthaí léithreachta an léanis a rinnean éisianad fásta chudhór lorthaí an agus sin clíhí don na lorthaí don chláir lu léithreachta mar dúirt mé rééis is rééis eile fes fuamana sin sa bhór den éis sin do bhain na scala an sin tar lorthaí eile mar a ddéirtha agus le leat. Well, tslum grú rud ag an úsáideach stíon sin Dave amór agus gur agaibh. Díadh is mis Meg Nic agus is múinteoir áthair céime dáme in níoscailí rua in Dungannon. Tá mé go leir libh inniu faoi app Darbanyan Book Creator a bhí an úsáideach ar fad dúin le linn na Jane Glasala. Nuair dúidú na scoilna go toban I Múinteoirta an Uri, waithimid gur Virginia mar scoil agus arníal na Gaelscoileachta ar fad faoi bhíonn taiste ó híomh aiseanada ag iompairt leis na harníal eile darnáide. Agus an dúchlan ba bheo a bhí againn mar bhunscoil na an ghéalaigh agus an dóigh leis na páistí a thomú sa ghéalaigh agus iad sa bhalla. So na príomh spriccanna a bhí againn leis na háiseanna seo a chruthímuid na sealabhú na ghéalaige agus múnaí teangaí a chur chun cin. I dtaca le cursaí ceardlann darnáid ach ar bhfuil is sprí agus sult commáid. So mar deirtar múnan gas séft agus bhí aring aiseanna de ard caidan a chur fáil dar daltaí agus taispeánaí díobh inis coppla sampla de rudaí a chruthímuid agus an sin taispeánaí díobh an dóigh le háiseanna mar seo a chruthú ag úsáid an app Book Creator. Seo coppla sampla de na lorthaí a chruthímuid le linn na Jane Glasala. Don chud is mó dúsáidmuid na lorthaí móra a taigeanta ag an áisianad. Rud a rimmuid na gur ghlaicmuid graingraf de ahan lehanach den loir agus thurmuid fuam isteach. So nuair a osclaíonn an páiste an lóir seo, thuca lá na focail a léú nó thuca lá éisteacht leis an múinteoir ag léú an scéal. Fadó, hí seanar agus seanbhán láhhain, dúrthain. Tá sé ionanta simplaí a úsáid mar foaiste agus sílim ghfuil cuma jazz agus páiste cardial ar fásta. Nuair a tharla seo a lig go toban I Múinteoirta an Uri, ní romuid rámhartha faoi chursaí cópcart darnáide de bhrí nach romuid ach ag buint úsáide as na háiseanna seo go hin bhanach in san scoil sagin haon. Ach bhí sé ionanta táhachtach dúin eispéiris scéalaíochta a thur fáil do na páistí agus seo an dóigh is fosa lena dhéanú. I Jack Big ar imol na cilla agus tá sé ionanta jazz fásta do na páistí bheith ábalta go a múinteoir a haon a chleisteil. Seo rud a taigeanta ag múinteoir cléanna ar rang a haon do na páistí le ddíras Jack ar na fuamanna saci. So thuir sé féisian is Jack de ahan uam. Féisian den dóigh leis an litir a bhúnlaú. Chin to heart. Agus an sin fásta thuir sé pictar agus focail is Jack de focail a thosaíonn leis an uam sin. Caillte. Clog. Connin. Agus rinn sé sin de ahan ile uam. Bhí muid burtha ag an am fásta go méo aron na páistí a olbhú na sacramentí agus iad sa bhalla, so tá leabhar padratha deanta ag múinteoir linear an seo. Den na padratha is coitianta agus Ag an tabla le chéile. Agus dóigh a bhí an fásta leis an ghéalaigh a stíthú is Jack ag gré eile den síal, bhí muid rilí a géirí an ghéalaigh a sppragu agus na páistí a sppragu leis an ghéalaigh a úsáid chomh minic agus is féidir agus iad sa bhalla.
Mar luí me hanne féin, bhí sé Jackar espris tomindeis a thur fáil gan na páistí os ar ggóir sa rang, ach de mar thuúid a ra agus muid níos muinení leis an app seo book creator, bhí muid an aisina a thur fáil de chearlaí na scola a thur an ggéalaigh chun cin is siúna éagsala agus iad sa bhela, seo sampla de rud a churthaí me héin, ranta agus réimena. So bhí seo dírithe ar fáistí na bun céama. So an rud atá a gceist na rantaí agus na hórainn a lig atá arolalas acu agus ar dhéanamid sa rang lá ag bun na scola. So tá na focail an agus tá an ceol leis. Ní seo páistí géalscoil i ru ceol cheamscoil a bhí an rinn géalscoil i neal an dlúdas go seo bliantí ó hin. Ach rud jazz idir gríomhach a bhí an leis na páistí a sppragu le bheith éisteach le géalaigh agus ag ceol sa géalaigh cumáid. Rud eile roithímuid na lóir cócarácht an oige a bhí deanta ag géalaigh chundaí gara, agus rud a rinmuid na gur thugmuid dúchlann teaghlaí den na teaghlaí ahan seachtain agus throimuid iad heag an lóir seo ina bhfuil na hideas an go dá hangach, so bhí siad abalta an ggéalaigh a úsáid agus iad ag cócarácht agus deis a bhí an leis na teaghlaí a sppragu leis an ggéalaigh a úsáid i ggóthaics an ile le fásta. Tá spáinní méid éhanis an dóigh leis an app book creator a úsáid is fiúranis go bhfuil legan siar an asca ar fáil den app ach tá sé inta teoranta níl a gceist in éire ach free trial. So is fiú go mór an legan cearta eil. So nuair a hen tú is Jack Jeffy tú a an lóir tá deanta agad hanne féin ach man tá tú gurí lóir nua a chruthú brú ar new book agus Jeffy tú go dé glaat an legan amach a bhhailát a réanú is mail am an Chianteagaisc an seo. Agus nuair a thosaíonn tú tá sé omlan glán, omlan buan, níl rud ar bé le feicáil, so heaglann golasteach agus cúlra a lehanana a ahrú, heaglann datha réanú, nó tá nuair a hen tú fréid, Jeffy tú go dé glaat patrún a réanú, nó heagla popper a feiceú, just sínim just go réanú me dap bhuí. So, go dé mar a thorm checks is Jack, brú ar an symbol big an seo agus add text. Agus tá me gola dhéanú leir big inta siimplí just na taiismint Stephen Doyle na úsáid brogaí agus tá sin big buideach heaglann golasteach agus an checks a ahrú, so brimar an aon seo heaglann an checks a dhéanú níos mó, heaglam an cló a ahrú, heaglam an datha ahrú más mailam agus an rud a bhil a dhéanú brúanteoirí an ai lena dhéanú. So tá me gáil a wogú heag bar lehanana. Nes, cumáid le sin tá spáinní me díomh an dóigh le picture a thuirteach. So beidir gur bhhaile picture a réanú ó Google Images. So smailm na brogaí seo, tá me gáil seo a hawailt heag an iPad. Agus brithime ar an symbol an seo a réist agus mar clapáil tú ar photos tá spáinní sin deit an rud atá agad ar an san camera. Nes, Jeffy sibh ghfuil cúlra buan ar seo agus tá sin ceart go leor má tá cúlra buan ar an lehanana ach ní mailam seo, just ní dóilim ghfuil comma into jazz ar má tá patrún nó rudder bé agat sa chúlra scresan sin an comátá ar, so tá me gáil sin a scresú dearach mar sin agus tá spáinní me leid Stephen seo a chodíon linn más mailan sin a hahaint, so scríbhas Jack PNG inne go bhfuil rud a bhaileat agus Jeffy tú go bhfuil cúlra han copy go leiscail go bhfuil cúlra lia ar an braingraph seo céalaonn sin nach me cúlra ar nuair thorm is Jack heag an app. So photos a réist
so tefi tú an tam seo nach bhfuil cúra ar bí so sílan ghfuil sin a bhhad níos far. Comáile sin heglann fuam a thuisteach, so add sound. Brúgaí. Agus darná mana bhfuil tú sásta heglad nó a bhrú agus é a dheanú ach tá mis sásta go leir agus heglam seo a bhfuil hart after be a bhhailm just chuirtí me sa chorneal an sin é. Nes, Johnny me lehanach eile so go dúireach brúam an seo agus tá lehanach nua agam. So an tam seo bhfuilm green graph a thuisteach so a rééis eile brúam ar an symbol big an seo agus tá mé gáil an camera a úsáid an tam seo. Agus green graph a glaci den na brogaí jazz a shop heglam an picture an green graph go leiscail a dhéanú níos mó níos lú go bé rud a bhhailát chuirtí me é solar an sin agus tá mé gáil a chur níos mó checks isteach seo iad má brogaí tá siad buan jarrig agus bhuí. Nes, tá sin allmhór an check sin, so brum ar an I agus heglam é dheanú a bhhad níos lú agus heglam an da a ahrú. Nes. Cideach, so tá mis is ásta lei sin, tá mé gáil a chur fuam isteach a rééis. Seo iad má bhrógaí. Tá siad buan jarrig agus bhuí. Agus chuirtí me sin isteach an sin. Nes, cé mar rinnean tú an leabhar nuair atá tú créicníthe leis agus sásta darnáide go siar hiag my books. Agus tefi tú hééis an seo an níl tideal ar bí ar seo ag an mhaimete, so ceithí tú tideal a thuirt. Rógaí. Agus an sin tefi tú go bhfuil cineal cearnóg an seo brú ar sin agus an dóid dhéanam sa haon é ná go réanaam publish online agus tefi tú go bhfuil se scrífa an seo with a teacher account so níl le deanú agat hon teacher account a dhéanú na seolú riú fásta thuisteach tá sianta siimplí ní ceithí tú éacas na rud ar mar sin agus brú ar publish. Ní ghlacann sé bhhad agus sin é nuair atá an cineal circle sin so nuair bhúinteoir sin heaglaad golasteach as arc ar léine nó heaglaad an nasc a chomh so sure link agus tá mé gáil an nasc a chomh agus aber gur bhhailm seo a rint ar Google Classroom rahí me isteach classwork agus tá mé gáil seo a thuirsuas mar as go ddíireach Brúgaí agus add attachment brú ar insert link agus copáil an nasc isteach tá sé có simplí sin. Tá sé máil ach tá sé simplí agus sin é. Nes nuair tá siad a géirí gáil isteach le harcar tean siad isteach agus níl na deanú acu ach brú ar an nasc. So tá sé comh simplí sin. Agus an red dearnach a bhil am a haspin a nacht na an as seo a chruthímuid i ggófart le Scoil Joseph Donach mór. Rinmuid seo de bhrégur heagmuid grualan teismóirí sawala gan géalaigh nach ró beidir có compordach nó có muinínach ag takeú leis na páistí sawala ach beidir gro siblinní acu i Scoil Joseph sa shrú. Le géalaigh a bhí abalta takeú leis na páistí, so daithimmuid gro deis ar lei againn bheith takeú leis na múinteoirí óga seo na déagarí leis na páistí níos oige sawala. So an rud a bhí a gceist na gur bhhailímuid na haisina cí a le chéile agus an sin thur desaí a an rud le chéile a roi jazz dóis snásta mar ecan sibh an seo. So sin é sílam
Gur maiid go bhas éisteachlumm agus tásúlagam gur bhain sibh tuirbhe éigean as sin. Díomh is mis sé roisin í bhóran, is múinteoir manscoil mé, is múinteoir bearla mé cumá, agus múnam se I glascúis lifa I leabhán, agus tam I chur an fián garad seo le chéile díomh onas go bheici sibh na bailí go úsáidem má iPad agus mé sa seomaranga. Tásúlagam go bhuí sibh roinnt muointí ó seo agus gur féidir libh iad úsáid I do seomaranga hain. Má tá an tálibh I bhhuir scolanna agus go bhfuil iPadna ar fáil dus na scolóirí. Ceantas na bailí is fearr leis an iPad úsáid le bliana hain nuair atá tú ag éirí orthú an tanga tá acu a úsáid agus iad ag fólam mar hampla faoi an teach agus na seomraí agsúla atá isteach sa teach. Go minic iarms orthú dul timpeall agus greengrafna thógáil. Agus nuair atá na greengrafna tóg acu témas isteach an seo in iMovie agus tá spánam se dómh conas fián garad a chur le chéile. So mar hampla tá méid phiocadh amach cúpla greengraf tá méid ag éirí úsáid sa fián agus beidir an madra cumá agus brúm se ar create movie agus inis tá na fián ar fad is tí an seo agam agus tá sé an úsáideach go bhfuil an iMovie có ní lis an ghailge ar intuitive ach tuigeann sé cad go bhhat leat a dhéanamh. So mar hampla, aber bhfuil mé géirí go nhéanann na scolóirí chuirsíos ar an seomar sí. So is féidirlumm an greengraf a úsáid sa fián seo agus just brúm se ar an pí a bhuí an sin agus chum se fad leis agus tá spánam se é seo dus na scolóirí sa rang agus míníam se dómh chuird bhfuil le déanamh an sin. So tógann siad na greengrafna agus an sin nuair atá siad críochnathe tain siad isteach an iMovie brúann siad ar create movie ronaíonn siad na greengrafna agus an sin caithfidh siad voiceover nó an go a chur leis an bhíseán. So tá sé sin thar bheith simplí an méid tá déinte agam go dtí seo. So an chéad rud eile go bhfuil am dhéanamh ná brú ar an microphone an sin ar clé, dearann sé lum gohfuil sé ré le tafid agus denam se é seo sa seomranga leis na scolóirí onas go bheici siad cad é na cinál na rudí go gaithí siad san a rá nuair atá siad ag denmh cinál turas timpeall an tí mar seo. Seo é ar seomar sí. Is brálinn an seomar sí in haar deach. Is brálum sí isteach an seo agus muscí a ligint, agus braniú ar an telefís. Seo an chistin. Is brálum an chistin, mar is brálum bheo. Is brálum bácáil cumá. Seo cácha a rinne mé, níos luatha aniu. Seo an seomar fulca. Is brálum dul isteach sa cé tar éis tréanáil pelle. Seo an hala. Is brálum an hala. Mar nuair thugam a bhaile ó scóil, is féidir lum muscí a ligint an sin. Seo mo cheomra caillte. Feici tú mo riomhra an sin. Denam se go leor oibre isteach I mo cheomra caillte, agus an sin téime colle. Seo ar gardín is brálinn an gardín, mar bíonn go leor sprí a gcuin a mu an seo. Is brá le mo wami an gardín, caithfidh si go leor ama ag gariadóireacht ann. Seo ar madra. Max is anam dó. Is brálinn é. Agus inis tá mé críochnathe chur an fís an garad sin le chéile, is féidir an brú retake, no review, no accept. So brúm se ar accept, agus inis tá fís an seo ré agam, brúm se ar bar ar chléan sin ar done. Nuair atá sé críochnathe agam mar seo, aber go bhfuil an múinteoir ag éirí braniúir,
So chun é roint leis an múinteoir, is féidir an brú bun sa lár, fecinn tú an gearnóg leis an saide gub amachas, so brúm se an musca sin, agus is féidir é cheola ag an múinteoir tríd brú Outlook, nó trí é úslód go dtí OneDrive, agus an nasca roint leihí, nó leis, nó is féidir dulasteach Teams agus riile, nó é a chuirtí go OneNote. So tá golóir bailí gur féidir é seo a roint le a múinteoir. So feici tú an sin gur sin bailach thar bheith siimplí ó thaobh úsáid na iPad de agus na scolóirí ag chur ag leabhart faoin tach. Aber ghfuilmuid tréis bheith ag obair éanad faoin topic réomhhaisnéis na haimsre agus gur bhhalam rud ag an cruthaach i dhéanamh leis na scolóirí. So an smíanamh tá agam ná iad a chuir úsáid an iPad chun réomhhaisnéis na haimsre chur le chéile. So an rud a dhéanam sin ná téim isteach go dtí Google, dús iomaí PNG images den réomhhaisnéis na haimsre, so den siúmbal úsáidtear becordam rá a réomhhaisnéis na haimsre. Os glíam ceandómh, is féidir lom an sin ma bhéir cuineál agus an sin dearann sé download image. Ná, sin é an sin, agus tá sin is sa bhailte go dtí an camera roll. Agus an sin tá mé glórig léirscáil de éire. So mar hampla just joi mé ceann glas agus feici mé an sin. Seo ceann an sin. Agus bhla mé seo úsáid sa rís tá mé gurí a thobháil go dtí ma camera roll. Degan á úsáid sé é seo gan éon aib. Right, tá sé déinte inis. So inis, tá an léirscáil agam agus tá na siúmbal a bhaineann leis an aimseir agam. Inis, tá mé dul hall an seo go dtí keynote, agus tá mé chun ceann nua a chruthú, agus tá mé chun ceann just ceann banúsach a ranú, agus tá mé chun fáil ré le sin leis an bosca. 1 second, níl méid éirí go méid aon rud scríte níl aon gá agus delete. Ok. Agus an chéad meile ná tá méid dul hús an seo go dtí an siúmbal móduile, agus tá méid chur isteach picúir, so den tír. Ok, so inis sin an picúir tá am, agus is féidirlam é a dhéanamh níos lú, nó níos mó, agus é chur hall an sin. Ok, mar hampla. So sin an tír, an sin, agus inis caithí mé na scamal agus an grín agus mar sin de a chuirtíige. So inis tá ceann fáite agam an sin, tá mé gurí é dhéanamh níos lú, agus má brú améir is féidlam copy a dhéanamh agus paste. So is féidlam cúpla cíine chur istíigh an tír, agus tá mé gurí sin dhéanamh, níos lú. Ok, agus ceann eile hús an sin, agus ceann eile beidir híos gurcaí agus cuirí, agus ceann eile beidir, well, stocha ceann im látlí a hall an sin. So inis ghuiil an léirscáil agam agus tá mé beagnach ré, siúr tá mé chun dhéanamh ná, tá mé chun brú gach ile ceann agus animate a chur ann, add build-in, tá mé chun brú appear, dúr go dagan sé isteach, agus brúm sé done. Agus tá mé chun é sin i dhéanamh le gach ile ceann, hand topic, mar sin, agus cé ceann eile, agus súlagum go méid sé seo ag breanú Harbheith profisiúnta, agus tá mé chur appear isteach an ceann sin comá, agus brúm sé done. Inis tá mé ré chun é a cheol amach mar go leis gel mar movie. So séir dhéanam se inis ná brúm se an gghearcail bar a dhéisin sin leis an trí spot isteach ann, agus brúm se export. Agus an sin raníam movie.
agus an chéad cemile ná ag an rogha ar bun an sin, go to next build after, agus féidir leat an méid second atá idir gach písa a afrú. So 2 second is lór sin. So níis tá sé sin ag dul amach. Agus ribh seo, so just tá mé chun brewer save video, so tá sé sin déinte. Agus sin déinte inis is féidir mé sin í anamh níos lú. Agus sular chruigh mé an físeán seo, rinne mé físeán gard me hain ag denmh réomhhaisnéis na haimsre de chinál aigen. So mar ecan sibh an seo mise ag leirt faoin aimsir agus feici tú an bailach nachhfuil aon rud sa cúlra, tá sé díreach is aon daháin atá ann, agus tá mé géirí é sin úsáid le má léirscáil. Okay, so tá mé just can brew stop ar sin, agus tá mé can dul amach as. So nuair atá an písa sin déinte agam, agus mullam se go mór script úsáid, mar tá sé táhaach gohfuil cinál chomh profisiúnta ar seo nuair atá na scolóirí á chur le chéile. So tain tú isteach go dtí iMovie an sin, okay? Brúm se ar an siombal móide le, brúm se ar movie. An sin tá méid éirí an cean atá dent agam díreach an sin a raibhnú. So brúm se ar select, ó tá bronnarm. Brúm se ar an cean atá ag tasa wem, so brúm se ar sin, brúm se ar select. Tá bronnarm, brúm se ar an cean sin, brúm se ar create movie, tá bronnarm. So create movie. Okay, so inis, tá sé sin chur his jack agam, right? So cré mé arás ag an túsé. All right. So now, cad dhéanam mé le sin. Táim se hús ar bar ar dheis a ríis, agus curm se is seach físeán. So recently added agus mis ag leirt, so an ceann sin. Agus sulla curm se é sin is jack ann. Brúm se ar na 3 spotí sin ar dheis, agus brúm se ar green/blue screen. Agus brúm se ar. Okay? Now, sulla nhéanam ein rud eile, curm a bhéir ar an dá. Chun é dhéanamh transparent. Agus brúm se ar done. So inis tá an réomhhaisnéis na haimsir ré. So fáin sibh an smuoineh an sin. So tá mé chun an físeán críochnathe a chur isteach leis an físeán seo. Díomh agus fáilte go dtí réomhhaisnéis na haimsire. Feici galibh agus bheo neart grín aniu ach beidh blát lia, scamlach agus gcuifer. An taobh thuig feici siad an grín comá ach beidh roint báiste ceann comá. Ach chias sa géirí agus curcií, feici siad neart grín a comála sin, feici siad an báiste comá. Slán go fóil! Is féidir linn Google Slides a úsáid lenar aisna a lig a chur in aon leathanach go bhhain agus é a rint leis na scoláirí. Seo ceann ar taideanta hána féin. So an rud atá an tíonn tú gur aonad iomlán atá gceist, agus seo an dóid an na bríonn sé. Nuair a brúann tú ar na rudaí seo nuair atá sé íslódáilte mar PDF, is féidir leis na scoláirí golasteach agus an rud a agaibh. Leis an rud seo cruthú, má thosaíonn tú le caillte ghlan. Is féidir cuardach a dhéanamh ar na pictirí agus cúlra a chur isteach cosal leis an seomra ranga. So má támuid leis an cúlra a chur isteach, rainíonn muid an pictir, chuirmuid isteach é agus bhógamid amach é. Leis na PC breise chur leis, tá mé gáil just coppla ceanna chur isteach agus chur faoimuid an tabla isteach agus bhógaí muid chéasa, chur faoimuid an charbáin isteach in amana bheo
crapaí anú leis cur é caibh áit a bhhailad. Carfimuid ólas isteach ar an chlárbáin agus roinnig mé text an sin le sin a chur isteach. Agus is féidir linn an text a athrú é chur sa lár agus an sin é bhógu. Is féidir linn then an íomha eile chur isteach crapaí anú leis chur caibh áit a bhhailad. Le seán áit a churann tú an nasc isteach. Má churann muid box a text isteach arís. Is féidir linn é chur in san box a iomlann. Agus céalaíonn sé sin caibh áit a bhrúann tú ar an rud seo go nglacaí sé higgin áit ceart tú. Carfimuid da ar an cúlra. Agus an sin athruí mé da an text agus seo an plug. Okay. Agus an rud atá an, tá muid ag gáil nasc a chur an seo, so nuair a bhrúann tú ar an boxa, má dhéanann muid insert link, ghlacaí sé an seothú héag an áit seo, so is féidir leat caillte eile a curthú? No, is féidir linn nasc a chur isteach an seo. Leis an nasc a chur leis, caithfidh muid an seolaú a ail, so má haon muid hiag an rud atá olaithe againn, is féidir linn an seolaú a chópáil, agus górás hiag an caillte agus é a chur isteach. Agus céalaíonn sé sin, nuair a bhrúann tú an rud seo, go nlacaí sé hiag an Quizlet sin thu. Caithfidh muid then é a chur ar an caillte, so má roinníonn muid an crippa play an sin, roinní present on this device, agus nuair a bhrúann muid ar an clog, ghlacaí sé thu hiag an Quizlet. Má táimid a géirí é a chur hiag na scoláirí, gur féidir lá é a oscailt agus é a úsáid. Nuair a roinníonn tú na trí spotaí, go hiag share and export, go hiag send a copy, agus roinní PDF. Céalaíonn sé sin go bhfuil na scoláirí abalta é a oscailt agus é a úsáid gan é a athrú. An iPad. Is iomaí rud is féidir leat a cruthú ar an iPad le seo coppla sampla. So an rud a bhíonn, bhí leabhar ant agus deich ba le bua tafada ar an iPad ar screen record. Tá ant agus deich ar bhirt cóclúteach agus atá gobar ar an telefón. Sin leabhar a hafad mé ar screen record agus in sin, bhí sé curtha ar YouTube. Bhí trán agaibh cruthithe bunaithe ar an leabhar agus tagann na marcanna díreach arás thugainn. Fáinne tú an rud iomlann. Is féidir leat é a rint hiag céist in é céiste. Agus in sin is féidir leat é a athrú hiag an duine é híon le feicáil cé mar a éirí lá. So tíofaí tú an seo go bhfuair an duine seo 8 buinte amach as J a bhí ar fáil. An dóil sin a cruthú, nuair a haon tú isteach an seo, má dhéanann tú cuireadach ar Google Forms. Tuigh sé anuas, roinníonn tú seo, agus go to Google Forms. An sin, tagann sé seo anuas, chur isteach an tainneam. An rud atá an saolaíonn sé seo in san drive é, chur an teideal cíarna leis. Más quiz atá gceist, roinní settings, an sin quizzes, make this a quiz. An fá a chaithfidh muid sin dhéanamh na nuair a haon muid híosann seo, ligeann sé doing an freagra chur isteach. Nuair a churann muid an céad céist isteach, cén dói gur féidir linn
quiz a chrúthú ar Google Forms. Alright. Option 1. Johnny. Answer key. Nuair Kernwood and Freigra ceart isteach is féidir leat cóirle ó thuirt. Alright, so maithú agus tíofaí na scolarí sin. Agus siamh an sin mraíonn muid an Freigra ceart agus aithríonn tú an méid pointe atá ar fáil. Agus brúann tú ar done. An sin is féidir leat required a chur isteach agus sin a úsáid céalaonn sé sin nach féidir le bógaí ra gan an céist a raigart. Céist eile chur isteach, so má bhrúann muid ar an cros seo churann sé céist breise isteach. Má táid a géirí rinn de friúla chur isteach is féidir linn brú ar sin agus aithríonn sé an rinn. Nuair a táid críochníthe leis an quiz agus sásta leis, má bhríonn tú ar send, is féidir leat é a chur ar réamfa. Is é an áit sa lár an áit is fearr le gol, mar is féidir leat an nasca dhéanú níos gcuireide. Agus John Cope den rud agus chur ra hiig na scolarí é nó cabbé duine a bhhaile. Seo á seala a bhainm úsáideas agus is é Quizlet an tainimetáir. Má íslódleinn tú an app is féidir leat é a ail ar web browser chomh. Tá sé furasta chuirdeach dhéanú ar setna a tacú hana féin ag Múinteoirí agus Cope a dhéanú dóibh agus iad a athrú. Is féidir leat ranganna a chrúthú agus na set a chrúthíonn tú a chur isteach an. Agus an sin is féidir leat é a bheo agus tú sa rang. nó is féidir leat scrúdú bug a dhéanú. So má hen muid ar chuirdeach is féidir linn ceann a aimsú. Agus tíofaí tú an seo go bhfuil ceann cruithe a hana féin, agus má hen muid isteach is féidir linn a agaibh go dtíar atá stíon. Nuair a dhéanann tú sin, is féidir leat Cope a dhéanú de, add to class, add to folder, rinch, agus má tá tú géirí níos mó chur leis, is féidir leat sin a dhéanú. Má tá tú géirí de ceann híana a cruithe, raíonn tú an crush, cruithe ceann sagad hían, chur an tainneam isteach, agus an sin é a cruthú agus is féidir leat na téirmí a ghlacu ó Microsoft Word, iad a cópáil agus an sin iad a chur isteach. Má raíonn ceann den na ranganna, tíofaí tú na sete leige tá cruthíthe agus mar dúirt nuair a raíonn sa set John rud a aici na scolarí, is féidir le iad a ólam, agus an sin is féidir le na flashcards a úsáid agus gal fuhu. Is féidir le den ag Jerry an rud sin, nuair tá siad le Chianteagaisc, is féidir le a agaibh dégadíar go fólam agus tugann sé fís a trí dóibh, agus nuair tá siad cruicnithe ag lá gal a raibh. Le raid, ligann sé sin dóibh an litrí a dheosú, match sin cléthe, agus seo an scrúdaí. Alright. Is féidir leat mar múinteoir, instant evaluation a chur isteach, freigra leis an ghuilig, phiocadh agus an sin chruthí an scrúdú, so cai siad an scrúdú sin a dhéanú. Nuair atá sin againn ar an app, má hen muid isteach ar Google Chrome, is féidir leat a againn seo go bhfuil tí sa breise leis an web browser tá progress an, agus is féidir linn isteach an seo a againn go dé mar a ddíirí lá leis an rud seo. Tíofaí tú go bhfuil na rudaí sin deanta ag an rang sin, agus nuair tá sé deanta ag na scolarí tagann sé nu, so sin measanú eile is féidir leat a dhéanú ar an iPad.
Bhfuil go mór daobh textingstory.com is app ar iOS atá fair usage má tá tú ag géirí ar scoláire rud ag an measar cruthaíach a dhéanamh. So seo couple of sampla seo ról amairt der bhirt ag deanamh chuirsís ar an Jean glasail agus an darna rud aici sibh na duine ag cumú scéal in dóibh arc ar uiming is ainmdú. Gan daidir bí chun na ligi is smó atá le Google Classroom na bhfuil tú an ais ólais ó bhéal a dhéanamh go hinmheánach ar gcóid a ibrion go snásta agus a ibrion ar an gléas. So an cineal acra a bhíon in úsáid jogumsa na go núsáidim an cineal scálan scartha nó dá scálan in íon amháin. So bíam sa ag chur Google Chrome mar hampla agus go dtiglamsa an Google Classroom ag ar clé agus tá an ais cathu ó bhéal a thuirt don na scolarí tríd vacarú.com rudín de forasta le deanú so chur agas go bhfuil agus seo cineal Google Classroom na bhfuil scolar ar bhíonn just le sample agus le léirú a thuirt Steve. So go bonusach má tá obair an sin nó beidir go bhfuil an obair feici agad go mrúann tú ar an crippa dearg leis an microphone an seo ar dheis. Tugann tú cad an dá an microphone ó hagann tú tá chuid ais ólais an seo do scolarí le cibí moltaí bhfuil tú a géirí orthú a chur a gréach an sin agus a luchas a bhíonn tú réalis brúann tú ar an crippa dearg ar is agus is féidir láta mar aici sibh an nasc a coipeil agus sin a churista agus be an scolar an éifeachtacha suas fríd na teachtarachtaí príomhaidteacha ar tíú socusan. Tá Clips thar bheith siimplí le úsáid agus chuir mé nasc mar chuidstan ceardlann seo ar an dóid le cruthú ag le sampla thuirt Steve ar an dóid ar chur híon tús leis an ceardlann an ocht agus an dóid gur chur déan tús leis an méid a bhí le ráici na go ditan sé faoin réalt go bheici tú an réalta híos ar dhéisian seo dúnar réanaíonn tú sin go bhfuil ré agad na memóji a úsáid so mar bhfuil tú comfortach mar hampla de hían a bheith ar an scálan agus tú a Múinteoirí is féidir leat sa memóji a úsáid agus fiú nuair a hontaíonn tú de chhlagan ní imíonn an memóji so tá sin do maiid ag level na bonscoíochta ar an áige go deoga leat sa ainmhí a úsáid má tá tú ag géirí cruthaíocht na báistí a sppragu mar hampla an sin so dá ionta software le Apple Clips a úsáid so is féidir leat sinna dhéanamh ar gcóid ionta forasta mar a dúirt mé so feici sibh ar náide mar chuidtá chu ha suas an seo an second an nasc ag dóid le clips a cruthú be sé ar méle ar náide áfach. Seo go sampla ionta garú ar in scolarí bonscoil colm ceillte blianú hin agus iad ag fólam faoin dóid le clips a úsáid an chuirsí dhéanú ar ilanatha sa bhata. Rang a sé seacht bonscoil ní colm ceillte an cearg. Díadíomh a cairde seo fís an bug garage le taispean Steve an dóid le tafad scalan a dhéanú ar an iPad. Céad céim atá le teanúgainn ná brú ar settings. Aimsí agus tapáil ar Control Center hís faoi General agus an sin tapáil ar
customise controls. Bacóir go bhfeicid sibh socraithe nó seo ach ba sin ag brathar na socraithe agus na réanna páirsanta atágad do iPad íon. An rud atá leideanna agad na caithfidh tú screen recordings a aimsiú agus caithfidh tú brú an comhartha plus taobh le screen recording. Feicfidh tú go bhfuil screen recording san éiriú inis ní leideanna agadsa ach brú an crippa buala. Le de bhéir, thuas sa corneal dheis, ní leideanna agadsa ag tarraingt nuas, feicfidh sibh inis na réanna le mar chuid de control centre. Mas mian le do gú a hafad rion leis an scalan, caithfidh tú de bhéir a chineal microphone, go dtí go bhfuil sé lásta dearg. Frógar bug gur fiú dá ard a dhéirú na go ndeanaí an iPad tafad an scalan, so sin ma hagan fógra nó teachra tá be sé sin mar cuidstá, so mar a bhfuil tú a géirí go méo fógraí mar cuid den tafad, caithfidh tú a dhéanú cinse go bhfuil do not disturb rénithe agat. Agus tú ré le tafad, ní leideanna agatsa ag brú start recording agus tucaí có éiriú síos 3 dá a haon. Agus tú I mbun tafad, feicfidh tú go bhfuil an íomha dearg seo an, le hinse duit go bhfuil tú ag tafad, nuair atá tú ag géirí stop a chur leis an tafad, caithfidh tú tapail an íomha seo. Le stop a chur leis an tafad, brú stop, agus raithí an tafad ná an físeán is dá le do chuid grian graf. Tugam nach rú sé seo an lista agam le clúdach a caitheadh mé a ráid is rud amhain eile le taispeáin Steve an rud is luachmhara dón a úsáideam na Adobe Spark Video. Ní amhain mar na Chianteagaisc mar a eice sibh don chéad físeán eile a bheits le teacht ach I géirí na scolarí a bheith de cruúthaíach rud ag an chomh agus a chur arás level einta garamúil agus proficienta fad na scolarí, so bháilhín go mór daobh arc Adobe Spark Video. Íirtar ort scríú faoi lá einta specialta. An céad rud atá leideanna agad, an cé tú lá a ficu. Beidir go bhfuil tú ag smaoinú faoin saoire is fearr. nó beidir an lá scoile is soltmhara. Margheall an COVID-19 tá lán rud ag athrú. Cé nach bhfuil scoil againn, tá go fáil obair againn. Nuair nach bhfuil mé gceannú mo chuid obair scoile, bíonn an ghnóthach le lán rudaí soltmhar agus spríoil nós cócaireacht. I mo am saor is brealam a bheith ag cócaireacht rudaí meilis do mo chláán. A chairde tá sualógin gur bhain sibh sult agus tuirimhe as an id ócáid an seo anocht agus bhrálinn clinston uamh na man hóisialta go héirithe Twitter tríd an hasclub Apple RTC agus nóie bheith an aiseolais tríd an survey bag seo just scanáil an QR cód seo dheis agus bhrálinn an táiseolais uamh. Míle buíochas arís.